Isi uko yiva ikagera, uko urunani rungana, uko abantu bangana, niko abafana babo bangana. Ubwo reka Ni ivu. Ubwo reka aka kantu niko kaba kavuga bati abanyarunani bahageze, kongezemo wegereye mikoro neza bumve ko ni umunyarunani by'ukuri, atari atabwo, ariko pabwo ari original. Ale urunani. Yishaka nuko nibizoza. Twidondore, wongere twidondore. Mba navuze amazina ariko nshobora kuba navuze yose, kuko mvuga ngo ariko baranavuga ngo umugabo atari so n'umuvuga mu izina, ariko mbabare kuba nakuvuze. Wongere widondore kandi. Murakoze cyane. Nk'uko mubizi, abenshi baranzi, mugabo amazina y'ukuri nitwa Bizoza Augustin. Nkaba ndi umufana w'urunani, ndi n'umuririmbyi akunda gutanga morale turi ku kibuga. Murahora mumbona nambaye, mfise mégaphone, nambaye agapira kanditse ko Bizoza. Ubupira bwose mfise bwanditse ko Bizoza, kubera ariryo zina abantu bamenyereye. Nta kubacanga ngo nshyireko amatazira canke ayandi, banzi ku izina rya Bizoza. Mwarambonye hakurya y'igihugu, murambona mu Burundi, ubuye ubu ni l'international Bizoza. Ni umunyarunani muri rusange. N'amaraso byose byose ni umunyarunani. Asha n'inzara nciye aho ndazitaye babona yuko ari iz'urunani. Ujya burimo nawe uri mu bantu babukubita? Cyane. Duhekamwe gatoya nk'iminota nk'imisegonda nk'itandatu kugira abantu bumve ko ari Bizoza wa nyawe. Duhekamwe. Runani rudajengwa na nani vijana, runani rudajengwa na sisi wenyewe, runani itajengwa na nani bandugu, runani rutajengwa na sisi wenyewe, iyo sisi wenyewe, iyo sisi wenyewe, iyo. This is Bizoza, ntabwo kabisa bari copie na uno ni original yamaze kubagira. Abari live murabona iburyo ni bubafu bw'iwiwe, ariko ni buryo bw'iwanje niko ndamuraba. Sare yavuze ati by'ukuri ati duheri bukuru yitwa Rigane, umukunzi wa Dinamo nawe nyene. Nivyo, imyaka si myinshi, ariko aravuga ati ntabwo gukunda ikintu biba bisaba imyaka myinshi, ntabwo ari igihe ubivukana. Rigane, tubaye ikaze nawe muri Bingo Sport. Birumvikana ko ari muri studio za Black FM. Rero tubaye ikaze, wisange uramutse abakunzi ba Bingo Sport, abakunzi ba ekipe ya Dinamo, abakunzi ba Black FM muri rusange, abakunzi ba basketball muri rusange. Birumvikana nawe uze muri shusho y'abakunzi ba Dinamo. Ya, murakoze. Ntabwo gushimira ku bakunzi ba Wigira akamikoro neza. Ya. Ati murakoze. Ntabwo gushimira abakunzi ba Black FM hose, ndetse n'abakunzi ba Dinamo. Nako nawe ndashaka kuza mu ishusho y'abakunzi ba Dinamo, akantu kamwe ka Dinamo. Eh? Akantu kamwe ka Dinamo kerekana ko uri umukunzi wa Dinamo. Nkeneye ko uza mu nawe muri shusho y'abakunzi, umukunzi wa Dinamo. Ale Dinamo! Ishaka ishaka. Are Dinamo! Ishaka ishaka. Asante Ya. sana kabisa. Birumvikana nawe ko ubuhari imeze bite rero? Ati imeze bite? Oh, kubijanye Witwa gute? Twidondore nawe. Ah, ku mazina nitwa Rigen, nkaba nsanzwe n'umufana wa Dinamo. Ya. Benshi banzi kuri iryo nyene. Nuko nawe waje uva muri mu bakunzi ba Dinamo, nizera ko bimeze neza. Weekend imeze bite? Weekend kubijanye na Vuga wegera akamikoro. Kubijanye na match. Na match caca na fan club mwiteguye gute? Muri tayari ku mutima no ku mubiri? Vraiment twiteguye uko bizogenda kose. Intsinzi turayibona. Ya. Kubijanye n'abafana nabo twiteguye, abazohashika ku kibuga bazoyibona. Bizoba ari ibintu biri spécial. Ntiturinjira muri byinshi, ariko nizera ko n'abamerikazi, abakunzi ba Dinamo bari live kuri Black Media bazakora ibiganiro nyuma cyarangiye, n'abari kuri 94.9. Ushobora kuri uri mu makaritsiye ya kure hano mu gisagara cya Bujumbura, ushobora kuri za Rumonge, za Kabezi, za Ruziba, nabo bamerikazi. Ya, aho abakunzi bose ba Dinamo bari bariko baradukurikirana. Baha ikaze nawe. Oh, ya, ndabahaye ikaze. Baza kumenya byinshi. Ya. Ariko wisanze ntuzogire n'ubwoba, wisanze ntari Oya, hano niwe ni muhira, uri kumwe na mugenzi wawe, uri kumwe na bagenzi bawe, neza ko atari na kimwe. Aya, nta Wisanze kibazo. nawe. Okay. Afise ubwoba bwa dimanche. Yo. Oya, Bizoza afite ubwoba bwa dimanche. Ibya dimanche tuzobibona dimanche. Reka tuzobibona kuri télé. Yo. Bizoza, gira umutima umwumpereye kugira ngo aze neza, aze neza. Bizoza, mwiteguye gute rero ku munsi w'Imana muri fan club Urunani? Fans club Urunani ku ma match yose, si ku match ya dimanche gusa. Ay, cyane cyane dimanche, ariko nubimenga ibintu biba biri Nuko mwamaze kubishyira mu mutwe ngo kuri Classico ngo niho ngo haba hari, kubera haza abantu benshi baje kuri Classico. Ubundi bwobwo Urunani, abafana, abakinyi, match yose bayiharira nka dimanche, nka finale. Nico kimwe. Ariko Bizoza, turabizi neza yuko muri rusange hari igihe misa yo ku Noweli isenga abantu benshi, ariko iyo ku munsi wa Mungu isanze ntisenge benshi. Ibyo turabizi ko byamyeho. Abantu rero baba bazi ko ari kuri Classico yonyene, kandi ugiye no kurabona ko kuri département ntabwo huzura iyo ari iyi ekipe Urunani, ari ekipe Urunani na Tigers cyangwa na Kere. Ahubwo iyo ari match ya Dynamo n'Urunani niho byuzura, niho abantu buzura ari benshi, bakaza ari benshi. Biragaragara. Match y'Urunani na Dinamo ni match ikinigwa mu kibuga, en même temps n'inyuma y'ikibuga, mu magroupe WhatsApp, ku marigara, ku ibarabara, mu mabarabara, mu mayira yose aho uciye urashobora kumva uti: "Ebana, dimanche hari match ya Dinamo n'Urunani." Barazi yuko ari Classico kuya kwa Barca na Real. Ubundi bwobwo si ukuvuga ko ariyo match usanga ikomeye mbere bya hatari. N'ikimenyamenya, match iheruka kuduhuza, uretse igitarijwe n'imvura, yari match twavuga yuko isa nuko yari yoroshe. Babasinze différence ya 22. Ariko nkene uburyo yari yoroshe muri nkeneye se yari yoroshe nta bakunzi baje, cyangwa yoroheye nyene ku mutima indani, aho wambaye ku mutima niho yoroheye? Match y'Urunani na Dinamo, uretse ko abantu bamaze kuyishyira mu mutwe kwihambaye, match akarorero ndaguhaye, match duheruka kubatsinda mu gikombe cyitiriwe Coupe de l'Unité, mu gikombe twabatsinze différence y'amanota 22. Iyo match uyitandukanye na différence twatsinze Rezipo y'amanota cumi n'angahe, niyihe match yari ikomeye? Ariko nabwo rigene Bizoza ati match urahuza ngo iba yoroshye, afate kuri match ya Coupe de l'Unité ngo ari yoroshye cyane. Eske ni shua nivyo ya match yari yoroshye cyane? Match ya Dinamo n'Urunani, uko biba bimeze kose ntiba yoroshe. Niba yoroshe. Kuko uravye uhereye ku bafana baba baje, sico kimwe nuko wegeranya na match ya New Star canke Kern. Oya. Aba ari match irimwo ubuhinga bwinshi, yabivuze, mu kibuga n'inyuma y'ikibuga, aba ari ibintu bimeze neza cyane. Ya. Match ya Coupe de l'Unité ngo yari yoroshe cyane kuri wewe? Kuri Dinamo. Oh, oya. Différence ya ngo yari nyinshi. 22, 22. Tuntu ngo twa mbombo twatiri twinshi. Oya, ijya match birava ekipe yacu ntiyari bwiyubake neza. Ntiyari bwategure neza shampiyona, na shampiyona ntiyari bwatangure. Ariko ubu ndibaza aho bigeze ubu, nawe ndibaza dimanche azoza arafise ubwoba. Nukuri nizera ko namwe muhari, abakunzi b'iyo migwi, turakeneye ko namwe muza kwakira bano bantu muri commentaire. Birumvikana ni match ikomeye muri weekend, tugire tuganire by'ukuri uko abakunzi b'imigwi biteguye, uko bazabaganira bavuga bati ekipe n'akaryo kandi twongeye guhabwa. Tuyikora bingene ibintu biza kuba vyifashe ku mpande zose. Ka ameko arasha kwa Ligue dimanche n'urubanza rutoroshe, match yari yabaye ariko ntiyarangira. Weekend mwiteguye mute? Mu bakunzi ba ekipe ya Dinamo, muganira hagati y'abakunzi, mwiteguye gute kuri match ya weekend? Nakajya mugiye guhabwa match yari aho yari igeze, mwari muri nyuma ya ekipe y'Urunani, ariko nakandi kajya mungiye guhabwa match imeze bite? Muri weekend mwiteguye mute? Kuri twebwe match vraiment iroroshe. Twiteguye neza, ya, guhera ku bafana twe tumeze neza cyane. Nari nabivuze kare ati kuzoza azobibona. Ya, si ya fanatisme bazagira bakubwira imbere amanota 3 uca unuma. Birakunda gushika cyane kuri département, umugwi bawugira inota rimwe imbere, bose umenga ingoma zajoga. Ya, kandi Mwiteguye gukubita ingoma nyene mpaka? Asha, ivumbi ryaduka. Mwarateguye bwa buntu buriko ayo mabara y'ugwatsi bwo gukubita? Asha, izo ari ibintu biri spécial. Kuzoshika azobibona. Ya. Mwiteguye gute gugurana ekipe yabatwaye igikombe ku mwaka uheze, ekipe yabatwaye igikombe cya Coupe de l'Unité iyo babanje imbere, ariko nubwo abakinnyi babyifatiye mu minwe bakakora remontada, morale, mood irameze gute muri kugaruka kuri match kajya mu kongera kugahabwa? Ubutumwa buravuga iki avant match, avangu tutarinjira muri match ya dimanche? Ni turi ava weekend. Uvuze kuri irya match iheruka kuba. Match iheruka kuba, ega ni nyene yabaye, ariko nuko itarangiye. Kuri irya match ya Remesha. Match y'Urunani na Dinamo itarangiye, mugiye gusubiramo. Irya yarabibonye nawe. Batushe inota nini. Ndibaza. Twagiye muri karta. Twagiye muri karta ya kabiri. Ya kabiri. Batushe inota rimwe. Inota rimwe. Bari badutsinze différence y'amanota menshi. Ariko ya différence amanota menshi. Twari twagarutse, ariko comeback vraiment, kuko ijya match hajya nabo barabizi, ntibari kuducika. Ariko twari twatanguriye rimwe. Tandukanye izoza rero, mwari mwatanguriye rimwe ariko. Ya, twatanguriye rimwe, ariko Ni match twabasumbije amanota angana kurya, sipoza yuko ijya mvura yaguye ari sifure yari ivuze. Ninde yari kubatsinda? Ya, match ibandanya, ndibaza ntibyari kurangira kujya, kuko duhereye mu bafana tukaja mu bakinyi, match bari bamaze kubona ko ibahindukanye ikomeye. Bertrand, ni basket ariko iba yubatse, match iyo ihagaze, match ibwirizwa kucisubirwamo à zéro. Ni akaryo keza kuri ekipe ya Dinamo kugira ngo yongere kwisubiza, bavuga bati match itanguriye à zéro, amakosa ibyo bari bakosheje dimwe, amakosa yari yabaye, kugira ngo bongere kwinjira muri match neza. Navyo bishobora kuba biri ku migwi yose, ariko biza kuba bivana n'integuro, ndavuga n'integuro iba yabaye muri Dinamo canke mu Runani, kuko nyimba twabonye ekipe y'Urunani yari yatanguye match neza, ikaza kubiduga amanota atari make, ariko tukaza kubona mu nyuma Dinamo nayo iriko irayaduza canke iriko iragaruka muri match, aho byaje kuba binagira yuko twaje kuba tunabona karita ya kabiri, nk'uko aje kuba bivuga, yaje kubirangira Urunani rusigajemwo inota rimwe gusa rusumbya ekipe ya Dinamo. Navyo birerekana yuko ari integuro, ariko ikibazo nanje cangira canke ikintu ca ntangura kuba nibaza, haba muri Dinamo, haba muri ekipe y'Urunani, reka duhere muri ekipe ya Dinamo. Dinamo tubonye muri ko murakina ama match amwe n'amwe, ariko hari ukuntu muri ekipe, mu bafana, nk'uko wabivuze, uno munsi induru iravuga hariya, bakuja amanota imbere, atatu mbere, ukabona abafana barabuze. Ubundi nkunze kuba nicara kenshi ahanini muri bijya bibanza by'abafana, umwanya umwe ari gusanga mu ba Dinamo, umwanya umwe ari gusanga mu Burunani, kugira nshobore kwanariza, ariko nkunze kuba mbona hari ukuntu hajamwo uko kuntu ko kudebukirwa wo kwizeza abazoba bari kuri terrain ya département ku munsi w'Imana, ndavuga igihe cy'isaha 7. Dinamo bazoba bazanye mood irenze iyo turiko turababonamwo muri iyi minsi? Ya, nk'uko nari nabivuze, dimanche tuba ari umunsi uri spécial guhera ku bafana canke ku bakinyi, bariteguye. Ya, ku bafana vraiment, umufana wese azoza aje gufana Dinamo azoze yiteguye, kuko azoba ari ibintu ari show. Ari show iryoshe. Hari abafana baba bavuga bati match ya Dinamo ibikomeye. Kanje kuri Bizoza mu Runani, nauririmba muti sisi wenyewe, match iherutse nibyo mwarayitsinze, ariko iyi match yari yaraye cyangwa itaye ngo itarangiye. Iyo mwari mwatanguye neza, ariko baza kuba remonta. Ubutumwa bwo kuri match ikurikira birameze gute muri weekend? Yego, nk'uko bivuze, biragaragara ko match ntiyaheze, match tugiye kuyisubiramo. Tugiye kuyisubiramo, ziriya nguvu mubona twatanguranye tugiye kuzigwiza n'100. Heureusement ko twarose umwanya wo kwitegura, tunashimira na fédération umwanya yatanze kugira ngo imigwi isubire kwitegura. Hari habaye ibihuha yuko match ishobora kuba dès que championnat iheze, mugabo baca baracishamwo i semaine kugira ngo ama ekipe yose ashobore kwitegurira bikomeye iyo classico nyene, kugira ngo iyo classico izane akanovera isanganywe. Ekipe y'Urunani iriteguye ku mpande zose. Fan club mwiteguye muti? Oya, fan club yacu urayizi, agasashishwa rumuri. Igihe cyose urazi yuko yamara umuriro waka ya kuri département, abantu bose baramaze même no mu karere bamaze gutinya fan club y'Urunani. Barazi yuko ari fan club y'abantu benshi bashoboye, bitunganye mu buryo bwose, haba mu ndirimbo, muri organisation y'ibyo bateza gukora kugira ngo ekipe bayitere intege, byose barategereza kubikora kugira ngo ekipe igume yasonze imbere. Yagoma itera imbere. Ego. Ni match mugiye gukina nyuma yuko n'umunsi Dinamo Urunani barakurikirana ku kibanza, mugiye kurangiza phase aller. Murizeza abakunzi bagenzi bawo, murizeye ko muza kurangiza iyi phase aller muri abambere? Ni itegeko. Dutegereza gutsinda Dinamo, hama dufate ikibazo ca mbere. Tuzorinde duheza na shampiyona turabambe, twinjire muri playoff, dukine na ekipe ya kane. Iyo ekipe ya kane tuyituragaze, dukine na ekipe izokina n'iyindi muri demi finale, hama duserukire igihugu nk'uko vyama. Erega iteka aho ryamye urabitse. Iteka aho ryamye. Hagati muri mwebwe muganira, abakunzi b'Urunani, ya marangi yatangiye gusigwa y'ubururu ndetse yongera yera mu maso no mu mugongo, tubona mwicapa ko amazina y'abakinyi. Mudu muri mwebwe nayo imeze gute? Eba. Umukunzi w'Urunani ishobora kuba yibereye nka za Makamba, za Ngo, za Gitega, aze kumva ati aza gusha kweri kuri département. Yego, hari abafana benshi b'Urunani usanga bari ruguru bariko barategura kumanuka. Eba, novuga ati baze dutere intege ekipe kuri département, ni wa muriro. Eba, amarangi, abategeza kwisiga amarangi barazwi, abategeza kwambara impuzu zitandukanye barazwi, amabara yose y'Urunani azoba ari kuri département. Baze tuhaturire, twatse, eba, fire fire, ekipe itsinde nk'uko byama. Abakinnyi nabo bariteguye ku mpande zose, vraiment nta mukinnyi agwaye. Umukinnyi agwaye mba ndabizi, kuko mba hafi y'aho bagirira entraînement. Kuri entraînement hose mba ariho ndi. Abakinnyi bameze neza, abakoca bameze neza, abafana bameze neza, byose bimeze neza. Ku munsi w'Imana abantu, ibintu muri ruraka. Mu Runani, oh, ekipe imeze neza. Cyane. Igiye kuba ruturuva ya Rumise, ni ekipe yahoramo. Ni umukinnyi ariko yitwara neza cyane muri Runani kano kanya muri VBL y'umwaka. Aranayikarira, umenga yaje batasi. Arayikarira. Cyane. Yana yumvise Dinamo asha no kwicara ca kwica. Mwe mwiteze gute, abakunzi b'Urunani, ko muri weekend muramutama gahunda yo kuhemukira abavandimwe be babanye, cyangwa muramubwira ati nawe nura abo babarire basi dimwe, iyi ni ekipe yakureze, ni ekipe yakugejeje kure, ituma tukubona kubera ko nawe yakugize muzima, cyangwa urabibwira n'ubundi ati kubitana niho wahoze, niho uza ahababaza, niho uza ahantu batinya kukubitwa? Urumva, iyo umuntu arinze ava muri ekipe akaja mu yindi, aba ari ku kazi. Nta kuvuga ngo ariko arababarira ngo yahoze muri iyo ekipe, nta kuvuga ngo si bimwe bya football uvuga ngo ekipe wahodzemo ngo uyinjije igitsinda ngo ntuserebura. Ebana, bibaye ngombwa umubu ni ukuwicisha inyundo. Ugiye kubita n'inyundo? Asha. Kugira bakubita umusumari? Isazi kuyimenesha inyundo. Ayayayay, ariko Bibaye ariko ngombwa. Bizuza uramenesha isazi inyundo, bice bigenda gute? Rige niyo turuvaye namwe ni Ngibere Gurana, ekipe nawe ya Murezi, ekipe yabayemwo. Si yamureze n'ivyo mugani, ekipe yaciyemwo nayo igeramwo ibihe vyiza cyane. Ni imbere Jo Gibert sa kubahura na Bujeje Romis, ubu ni kimwe ku kindi, abarivye ngo kimwe ku kindi. Ubu nyinyime gutwara Gibert, namwe bace baza bakubita kuri Romis, nabo baratwara. Namwe mwiteguye gute? Baraza kuba muririmba barya zina. Mwiteguye gute? Gibert nawe muraza kuba mu butumwa ati bana bisaba yuko nawe mubereka ko hari ikintu bakoze kugira ngo ugere aho ugeze.